Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamassa. Qujanaq. Sooruna Killap Alannguani atassanik qaqqutigoortunik atassarsioqatigiiffissaq Chris Mining atassarsiornissaminnut nutaamik qinnuteqaqqittariaqartoq. Tassa ersaaqqinnaamik nassuiaatigivarsi tassami suliniut 0,5 million tonsininngaanniit 1,5 million tonsinut annertusinera. Tassa pingasoriaammik annertusinera peqqutaanerpaat ilagivaat. Kisianni tassami aatsitassaq taannaannaavoq. Taamatut isumaqarnarsinnaagaluarpoq kisianni soorunami pinngortitamut sunniutigisinnaasai ilisimanagit naalakkersuisut tungaaninngaanniit inooqataaffigisinnaanngilarput akuersissummik tunisissalluta. Taamaammat misissuinissat nutaat saqqummiunneqassasoq kissaatigisimavarput. Taamatut oqareeraluarlunga oqassuunga imatut nipeqassanngilaq aamma naalakkersuisut kinguarsaaniarsarisut minnerpaannguamilluunniit. Aa, tassami apeqqutissama tulleraat tassa Tanbreez Miningip qinnuteqaataa siulleq 2013-imi taamanikkut tunniunneqarpoq. Ukiut marluk qaangerlugit suliarineqarpoq. Maannakkut qinnuteqaat nutaaq piumasaqaatersi qanoq sivisutigisumik suliarineqassava? Apeqqutaalluinnarpoq Tanbreez Miningip nammineq qanoq sivisutigisumik suliarissaneraa. Imaappa aatsitassarsiornissamut noqqaanerit innuttaasut noqqaanerat nunatta karsiata noqqaanera isaasalerlugu ukiuni marlunni aamma kinguarteqqineqassaaq. Taanna piumasaqaataassappat pinngortitatsinni neriaginninnerput innarlissanngikkutsigit aap taamaassooq. Oqaatigerusuppara kisianni massakkorpiaq ulluni qaninnerni tassa aatsitassaqarnermut ataatsimiititaliamut ilisimatitsissut apuunneqassooq. Aatsitassarsiorluni suliniut alla qaammatit marluk affarlu suliarineqareerluni akuersissummik innersuussinitsinnik imalik apuutissaaq. Taamaammat suliami suliamut soorunami assigiinngittarpoq qanoq sivisutigisarnersoq. Suleqatigilluarniaraanni illuatungeriit tamarmik imminut paaseqatigiillutik suleqatigiittariaqarput, tassani immaqa ilikkagaqarfigisinnaavarput tamatta naalakkersuisut tungaaninngaanniit, pisortat tungaaninngaanniit taavalu aamma aatsitassarsiorfimmit. Kisianni aamma oqaatigerusuppara sapaatip akunnerup tullia oqaloqatigineqassappat Tanbreez Miningikkormiut, Greg Barnesikkormiut soorunami. Imatut tusagassiuutitigut avoqqaarinneqattaarluni angusaqarfiunaviannginnami, taamaammat aaqqiissutissanik qanoq ililluta uagut pisortat tungaaninngaanniit ikorfartorsinnaavagut sukkanerusumik suliaq suliarineqassappat. Kisianni aatsitassanut inatsit tassaavoq taanna malitassarput, malillugulu sulisimavagut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illit.